Hello guys! For today's video, ket adtoy man ni Jennifer Miranda nga umay mangibasa kada kayo iti maysa a Daniw. Daytoy nga Daniw apo ket napauluan ulila a demdema. Sipud kinabasit na agbibiyag ngagmaymaysa. Gaputa awanen iti ama ken inana. Agmaymaysa nga mangisaksakad iti panagbiag na. Makipagnanaed kadagiti kakabagyanda. Tagabuan parparigaten da ida. Gaputa arig naket kasla inampundan, isu nga pagbalinendan a babaunenda. Dakkel nga anos rigat ken tuok, inan-anusan da tapnulaeng makaturpos da. Ag self-supporting met dagiti dadduma, tapno maragpat da dagiti arapaap da. Naayat unay ti apo kadakwada, tauray no kasanot rigat a mapaspasaranda, ket kabaelanda nga sarangten dagiti pannubok nga itden na. Pudno unay nga naayat ti apo, tadi na baybayan dagiti mailupit-lupit nga anak na. Tano mamati ka iti man nakabalin nga apo, sigurado italuna ka. Ado kadagiti mairurumen ana ulila, isuda tinabaligi iti udina. Gaputa dakkel ti panagtalekda iti bagbagida, timmakderda iti bukod da asaka. Isu nga iti makunak no pay panagriknam ket agmaymaysa ka. Iti Apo Dios kumamang ka. Tadi na kanto baybayan iti agnanayon nga awan patinggana. Ayun. So maraming salamat po and sana po ay nagustuhan ninyo. Dahito nga Daniw nga inkurit ko apo ket agyaman na kadagiti amin nga mga subsubaybay kadagiti amin nga uploads ko dito'y Facebook page tayo. Thank you so much and shout out po sa inyong lahat. God bless you all. Sana po ay patuloy nyo akong suportahan hanggang sa dulo ng walang hanggan. So, thank you! Hello guys! Kakabsat ko nga Ilocano, adatoy man ni Jennifer Miranda nga umay mangibasa kada kayo iti maysa a Daniw napauluan ti ayat no damdamo. Ti ayat no damdamo tumaytayab I love you too. Saan akumpleto ti aldawyo no di mo maisawang taayat mo. Kanayon iti datyo, jay restaurant mangmangan kayo. Mabain ka pa'y nga agisubo, ta si sasango ni mahal mo. Tep-tep palampay ti umutot, takababain no innamaango. Agkarangal-ngal pa'y ti chewing gum, tapno tasang aw mo, ket na banglo. Ti ayat no damdamo, kasta unay ti kinasweet yo. Kanayon ti innawag yo, di maung-ungpot ta saritaan yo. Ti ayat no damdamo, ited ka nga ited iti regalo. Mansari, anniversary, kanayon nga iselebraryo. Ti ayat no damdamo, no agpasugnod ka mangay ayo. Ited na amin akayat mo, at dapay chocolate ken sabong. Ngam no ti relasyon yo ket nabayagan, bain-bain yo ket naikaten. Numangan kayon jay restaurant, agdawat ka pa'y ti extra rice. Ket numat makautot ka,
Uray mula ipuyong kenkwana. At damot dagitay daduma, iyutot dapayen ijerupa na. Kasta itan ti makuna a sweet, uray awan ti sabong ken chocolate. Tinapateg agkadkadwa kayo, ken napintas ti langan-langan yo. Ket inton agden na kayon, tumaytayab to dagiti plato. Saan kayon nga agkinaawatan tanag nga ngato dagiti pride yo. Awanan ti agpakumbaba, agpinangatuan kayon adwa. Relasyon nyo awan nagmamaayan na, taaduitan ti agsisina. Okay, hopefully nagustuhan ninyo guys. Thank you so much sa lahat ng mga sumusuporta sa aking songs at Daniel ngayon na ipatpatangatang dito yung Facebook page tayo. Kat sapay kumata di kayo nga maumuma. Tulungan da ko maapo nga mangi share tapno umado iti dumakkel ti community tayo. Kat agyaman nakmet kadagiti kanayon nga ag-share, ag-comment. Pasensya kayo no ha anak nga makareply amin kadagiti comments yo. I am trying my best naman po nga makareply. Pero syempre katulong nakmet dito abroad iso nga adumot dagiti aramidek, adumot ti pagkaabalag. Kat agyaman ta ada kayo lata nga mang subsubaybay kanya. Thank you, and God bless us all. Good morning, Apong! Apong, matikpay na arami DJ assignment ko. Anya? Apay ta din pala inlipas si Derabe ay. Apong, tulungan na man. Nya ka di dahi tang assignment yaw. Dahito ni English, Apong. May saw, sapay na rikat sa mo, English. Mga rod, Apong, matigam mo. Kasano ka di dahi ta? Kwa kano dahi English word kano nga ikot. I-translate mi kano iti Ilocano, Apong. Sige, kita man. Inyar kita, ibagam man. Ay, tayo muna, Apong, kot. Nating ko na namot. Natay, ay ka naimas ang nga dengdengan. Dayta, natang, apo. Ay, sige apong, tay kuriit ko dituin. Sumaruno apong, dayto ni incoming ko na na. Ay ka, agpakpakadan na nga agawaid. Incoming ko na na. Ay, kasi gayam apong, sumaruno nga rodan apong, dayto ni juice ko na na. Ay ka ni apo Diyos, tagasalakan ni Tibasol tayaw, apaw. Ay, iso aya apong? Ni apo Diyos gayang, iso pagkarkararagat no kwa apong. Anya ka di dagitay karkararag mo. Karkararag na no kwa sakbay na nga maturog, kano agriing na. Ikarkararag ko, nga sapay kumatag na nayon tangan na salon at apong. Hantag saksakit, tartarabayin na tanga agnanayon. Ay ka, very good ang arod, no kasta apaw. Inya pa iti sumaruno, alis pam ka inakton nagwalis dya paraangan. Siling apong. Anya, siling. Ay ka, palayaw na ang team asilina, datay ka aroba tayaw. Aywan gaya mapong palayaw. Sumaruno nga rodan apong nato say it. Say it. Ay ka, garampang ababae, sayat, kunana day ta, apo. Ay, isugayam, apong. Wow, nyalaki din. Sumaruno, darasem. Sumaruno, apong, atoy. Rating, kunana mo. Ay, nagtubo nga lasag, apo. Ajay, imani kwa, nilulom nga Danilo. Adati rating, dyan ti kikik na, ipakitak to, dyan ti may isang abidyaw. Sige man nga rod apong, kitak to dyan, rating na ni apong ko nga Danilo, dyan ti kikik na. Wow, ipakitak to ka. Next nga rodon apong, ato itukol ko na namot. Ay ka, nagsina nga to lang natukol ga rodon, dinagsinadan. Ay, wang gaya mapong. Sige nga rod apong, sumaro natin, tukling ko na na. Tukling? Ay ka, nagantibili. Aywan, bilit, tweet. Ay, tingin nga pong aklaw ko na
Ay kadya paggagao tayo ngay tinapaw, yapaw. Ay wan gaya. Apong day tingay ni tinit. Kunana mo tinit. Kunana. Ay atay nakaisbo ka ati baset, apaw. Di ka gaming gumaratigi no ka, no di ka makaisbaw, ti baset. Kaya nasa winday jay, ternet. Ay sige apong. Handa nga ro doon ay katakatawa. Next man apong ato ni dalikan kunana. Ay katay paglulutuan tayo ti makan. Tatay dalikan. Talo nga bato. Samoy patuon tay kaldiraw. Dayjaya inti bakun ko na dalikan na po. Ay wang kaya mapong. Dito ngay table ko na apong. Ay natangken nga taki ah. No mangangkati kwa adu nga bayabas. Masobram ti mangan ti bayabas. Ay natangken ti takken. Ay so ti kon konada nga tabel. Ay iso kaya mapong. Kat dito ngay apong kuton. Ay katay babasay nga karkarayam jay na samay. Ha? Dagi jay na babasit nga karkarayam apong. Isudan sa dagi jay nalalabaga nga babasit nga karkarayam dito yung tisagag tatay. Napanak namin jay ti masuraan tayo apong. Ay kawan, iso nga talaga apaw. Nagatul data no kindi tenda ka. Iso mulagam na gado naglalapnagat ti lupukon apong. Ay kabilang to tilana. Inuhan tay petroleum jelly. Tano sa mga kudko-kudko-kudang. Tadi ka agbalin na labangan. Sige apong. Tay tingay ni apong. Waiting ko na. Ay katayaan tinomero ah. Malagip ko ni apong mo nga Danilaw. Nalaeng agtaya ti waiting dayjay no dayjay kulit. Iso ay apong. Wan. Tay tingay ni daki ko na apong. Anya. Dike, ay rugi tingi po na aday tapaw. No di ka agtot-tot bras. Maurnong ti dike, di tayong tingi po mo. So agtot bras ka akanayon. Every day, twice a day, kasjay, apo. Ay, sige apo. Sige nga no, ta. Mapanagtot brasan. Bye!